Kadio kwani. Ekero muntu akugata bageni kuoye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani. Lakini tu ko igunga bantu bakoiriria ata mwejirani yao ominyoke gutio. Okubono tiritarinde. Omurobiryo w'Ekeumbu asitukunengia na kumanyikiringa. Biamono kigimo mwancho murigirie bo television ya Ndizi TV marobengia ando sia soberete chinga kichirina inde buna butambe kerto kora mangana ya yumro buri bwekumbu ndi chaikire buna nagote ya bulitangani nigo tubwate omogeni ito mheshimiwa Anthony Kibagendi uyokurwa ase constituency ya Kitutut Chache South teto kuonera mange igoro ya mangana siasa ane mono siasa chiense meye ya muinogaiga elitorore kerto tigira mutukatanuka mirobiri kia bekire na ninki akolire kuruchinga gitigo ikabono ground ya onchoreirie gusena bugetigarite ko bamuna kia linga bulitangani na ambito kia akolire ebigia eliyo korana nguchiko bware obochori hobo obole bosio onero mwana siasa bomo elikigi mali tukuria lero tokoreta gaiga gwika twakore chikura kia rali tukoria jumamosi gwika chinza 12 cha moroba campaign gusie guchire igoni gotora twale political analyst lakini lero nero ogutusiekire miremeye na ene nachitegega litani agatoigurire miremeye koroka no koboko kwa inguri kobe mono kiara twa kolira mange kuruerio achete na kogenda igo okorana mbuya sakobokira gochia ebintu mbia bire mbia mono kigimo mwancho murigire litinta geti nkore chinza chinyinge gwika chinza isano igoro igo bono muna botambe esimieri nereye likama bolia inogocha tomagocha gaiga elinde tumanya na mheshimiwa etire seino gukoboria ekureye na kiyomo manyete go ikabono character yaye nere litutagete to twali kibotambe bia mono kigimana tokora chinga gichinyinge tigangaliga ni mheshimiwa gaiga boirebia endugu yes bia mona soko ngarigania gocha Ndizi TV yes ndeno mogoko sana na inde gocha konyara gukwanira abantu baito abo Kitutut Chache South yes kurua sembeo elinde nyare kubaikira abange ase engaki enyingi okay nkoira ni nambi ya mono sana soko ngarigania okay mbia mono kigima ngwaje tali tangani na bono twakwarigani nkigia onchole iri kururiria kwa ruetega iga gwikaboniga umaeteriri na renge ga konyora tinda nyora ticket ya ODM yes ntaito cha kirabu bali twale komunyokani nabwo ODM yes barenga ngabantu batano rende nkababwa nomination nomination yaite yabeta conducted chinchera ba party yaito yatebete gukora nomination chinchera isato yes AM no kobeka okokora chikura abantu kabisa bache bake ya kabere no gukora igento abantu mukuigwana moikaransa moigwana yes iyo ntangani kurukuna universal suffrage okay ya kabere igekurukuna consensus ya gatatu bari gutumia opinion polls yes ya kanen ere aringe ya direct ticket so tugaikaransa lituko litwale gochikokora nomination baga cancel the nomination yes lakini renda abantu bado mbachete bituo bagaka ase chikura chirichi yage tukimakose constituency engima na tanganete na 2874 yani na no nye konyora chiabiri cancelled lakini chigakwa bali bagete bake ugatangana 877 74 oyo uri kombwati gakuru ku mwando igabwate 890 maubi igabwate 534 okay andu maubi lakini ndende tukarangeri Nairobi tukaenda bakatoro ki opinion polls ritukerio na tangaine mbwate 42% oyo uri kombwati akuru ku andu maubi igabwate 21% okay no 24%
arafu ntu abwata omwando obwata about 13%. Ponsi bakanga bakatebe irolerwe kere ya irolerwe yani gatira paka 47%, maubi ekaira nanse paka 21%, omwando na ere kaira nanse paka 12%. Ono rende nkaewe ticket as the flag bearer of ODM naende na abere ginkominyoka sana ase campaign yeye na atemire weka chikanisa ange chionsi na ikire na tareire chiskuru nkeigo okwanira abalimu kumanya ninki keba tugwente gukora nabwo erinde tonyare go improve performance chiskuru na tareire binyoro kumanya sobo kongubole naende turanyare kogorora naende ugwonchoreri kuri tutaite kolenta ase constituency yeito na atemire kumira opinion leaders kere ward generally kere kenyoro na tuadre representatives so umira nere nabo lakini naende other than that na atemire gutara kabisa elindo ikere kiro mondo na atemire ko intogete utraenda abuntogete ande yake naro koralero litukulitangani tegeto motebina ibuire Kitutut Chache South na no mwaki bwe kurorororo na no ukinirete gutira iga elinde ande yake asori otato bwetete bitinga kilientangani mwene kelingo Nchasa malieta igonkoro kwa Anthony Kibagendi. Nkanya mataro. Na onyiboleire. Nkagende school Kisi Primary. Nkaru Kisi Primary nkaenda St. Mary's Mosocho. St. Mary's Mosocho ekerena ruoronga eta matemu nkaenda Maseno School. Maseno School ngakora kuruonga nkaenda Maseno University. Kuru Maseno University ngasoa mangana siasa 2007. Kinde 4th year na atenete litangani. Nkaboli siasa ya 2007. Timbet successful yaringe Kitutut Chache South na North Chibwata inamo ngakora kuruo nkagenda radio naende nka enroll for masters at University of Nairobi yuntanya go nyara go accomplish lakini rende ni kore kerenga kigo ikago masters na bogo kore kero ndrete no nemiremende that's okay so ngatena chikura cha 2013 207 bagateba nchino mwana we university tiganda akina naende bagatewana tindi people chikakieju neke maene badet neke maene na bwate people lakini nende 2010 October nalenta people kurueli na lilibon tu angete gokina bia naende ugakina naende ukaleta people igonkwo ebintu mbire gwa ikerenetie kurueli gotira bakabona 2013 na aron tu abegete seigingia sana siasa lakini nile ntochieti konyora sengencho naende that time etiquette na rekorigine ya ODM naende honorable Richard Onyonko yunsigete sana akagata ni chimbinu chiae nyoro iru etiquette ya ODM akubika iziko ngakia hiyo ono elionga tigara ngatene na ne etiquette ya Federal Party of Kenya lakini rende ngaboyo gatatu chikurecho sengencho no tu arengene ndu ya no ku Don Bosco gichana era kaboyo kabere chikaboyo gatatu ababande nkoboli na bubuna oyo urikombwate yakoro kebatio soro and then oyo koboli bone go korbo mwando Samuel 2017 aronke banga bya sana ngacha ne chinguru na maete nkonyora nde ticket ya ODM nga suguma paka nkanyora na sugumire mo Richard Onyonka isiko ye party akagenda Ford Kenya kerna tigara ODM obokara kali bugacha bokabo as nomination na maete nko bwando mwando but that time tu arenge in good books na governor Ngwae wakakoro kurekanu geteiga kanyora bairo mwando no na mugwete nomination paka mo ticket rende lakini techieti komo konya kere mchengatika nkara defect wa Jubilee ngakonya President Uhuru Kenyatta rende ase campaign kere na ko campaign yeyo unfortunately toka Syria one of us olikoro kumwamba oligotena chikura cha gogetutu as MP kuru nyatieko na ndo kaire na mukerene tebe gotena na ticket ya Jubilee eli Jubilee nja nchire pi gaigo soro konkoro bogetutu na gusin general lakini rende ngasuguma pako ulio bwate ticket ya ODM nkamusuguma mageka kabisa mbaro naende na baroba bwate ticket ya Wiper barabwetu abatigitale sana nkanyora chikura chingi ya chama maskani mumaimana musugumete na nere na igwete chinguru chiane lakini rende akabwa otokoreire gasi otirire gochiobo senator on nintu atigairo gochumbe insegaiga so after that nalina chetenka nyorega si asese
office serikali ya of the Jubilee. president. Yes. In mwaka 2018. Okay. Na ingaki no gwara beire baka wachita kurwo. Na chete kurwo in the month of February. Okay, mbia mono. Gwere na tole singania ira kini tugatura iranira aigaso kuburi na kugwa. Angi chintunde se to kwa boriri na kugwa. Entunde tangani ngana mbere kwa bete. Entunde tangani na bete number 7 na lengo barenga abantu 24. Okaba 7. Kwa temete. Entunde yakabiri? Kaboyo gatatu. Entunde yagate bono? Kaboyo kabere. Nubwa tukwege na ande akesenge chukwa rure uruga bugu achire gibere nayo gojikobo ninche ngobo mu cyumba buge tutucha ni yukwege na kwa gukorwa number 1 ni ndoche buna abantu bakompokea buna bakongaligania kira senkogenda buge tutuchache south na ndenche tinko gote ibuna nimbo ata secretary stronghold yane ko bwasande iko na minyokire kere ward kere polling station ne chinguru chibwekaine paka na achire sobo uri bagotebo kungicherera na achire sobo na ende ninche ngotagutanga na pakege tuokiae asakoro yes. Ngotangana ndege tuwekyo. Okay. Ndio mono kigima. Bono. Andi ake ngutaka tola somurobiri yo. Utambe nkubuli tole record yao. Record yao nkikeli wa kole kurumaiga. Ni meta mangana yantonya kwa netenga kieli. Lakini singi juko nyuri umwanchu muligereria oli oligereti TV boniga linde amanya mangana aya ekera go jukogende teseni litukulia Jumanne chinse ibere chamambi usini chinse 12 chamambi ainyore record yeye. Elinde agwakire kura. Tigango tulire limaiga ningi keliwa kolire egere kia orokiri na ande yake obura imbulime yao na inde na bukonyara. Asante sana. Yes. Nche koruna chagete ko boli chikurechi na abere kingotema kurwanira basaye ko beka sebiombe na kubasukuma asamangana akoroku mentorship. Okay. Elie karana arenge kijana kabisa. Naende ekero tarachorwa there is very little you do as bune opposition leader as a constituency singe njotobu at resources and nje nanya gutwara gasi na ariko kole biashara bya nebikebike ebingenderete no embono so egasi tutwari konyara gokora no gokonya abana kenyoro asiba kuremerwa mangana echikanisa gusira chikanisa gusire byombe gusira matanga gusira chinyangi na mangana nda sekenyoro una cross chinsoko kerto kuigwo muntu kerema ubwente konyore wheelchair tu amubwatesia kerto kuigwo muntu mangana nya gitari tu ababwatesia na ende kerto kuigwo abana batete internship tu atema kubaligeria lakini kerana so bisi deputy president no nda tebe na bwato ekerenge kenene kyogotema gokonya abantu baito lakini na soete enga kiembe na soete 2018 umutinyo nane nkiki agerete kabenga kiembe yake no maite segi William Ruto batwarire na umuraiwense na His Excellency the President President Uhuru Kenyatta una bachagete after handshake isegi nere abete na endekero muntu nanyeroche igari obisirie deputy president ama baganara ari gotoka before to so engakieni taraso yokulika basigari yokulika balimu abantu buna prisons no chigas chinde chi parastato buna NHIF NSSF kero muntu libagari gotoko muntu agotebe na be deputy ale wake simiga umuntu nyara gokonyo lakini ekere twasoa esegirie kabucha ndo chieti konyara konyora mabagaria una twakagerete na ende ni maete kinakio balinko minyokani nabo na kibago tumika monona tokurete kende olio America yara abantu mbalenga irira America na ere kwanzo kunyagukwana manganayi olia olenge okonya kungaina abantu buna narigeta abantu 17 gose Kenya Meat Commission wapi gako endo tangasa asegete na asegete buno likira abantu 17 wapi teba marieta ne nyoro lakini bono botebye kerana arengo bisieyo egento kerikuna akorete na temete nga push abantu youth groups 89 groups as a constituency chikanyora youth fund youth fund igo ya tometu kere group ya rekonyora 100,000 kere group which 89 na ende ilio igo nkobara up to the month of February this year mbale bagenderete konyora mpaka mheshimiwa ndagete tukwane in relation go Kitutut Chache South Kitutut Chache South chigrubu chigoteba Kitutut Chache South in the whole county Nyamira na Kisii
ntu akonya chi group wange 672. Okay. Okay. Kisi na Nyamira. Bono igono goteba mna no konyete abantu usaba sae either konyora chibese icho either icho use usio minto yes olikoro kuju muria sikuru Nyamira. Bono ntu akorete na regasi engia sana gotema gusugume byombe binyare konyora chibese ichi na endo muntu utaite kumanya mangana ya igakwenda paka se chief ya sobo aborie chi group irenga chiabete registered between 2018 na rero na ende ni irenga chianyora chibese no enchiri chi apply te chitaranyora egento nkero batakorete boronge iko babwente kwenda ba change bakore rectification elinde banyare konyora chibese ichi bakorere biasa. Okay. Nkagete ineregasi yoka gwa korire yokolikwa ineregasi yoka ekina kigente kenene na akorete kokonya chi group ichi na ende na rentete Dr. William Ruto ase constituency na era gachangira abantu ba boda esako yabo nero jabwata obobura iga kidogo sengenjo talikero muntu orase sako bali barase sako nabo bamuchigete lakini bali batali ase sako igo bakonya ku emurungani bagotena Kibagendi ga chibese chitaka abantu besako bono naki ekero chigete omugeni gocha bwo naki naende ngo chibese ya ngotei bagero yakwane twe ngaki inaki chibesa chinde chyo ande ake bali mwalingi mutu mwale ko organize igo chia tangazo tu tangazwa chinda ake mukabeke no gukwe ncheni mbwata pakebicha onye kamera ya okay konyara go zoom in chibese chirina etwe nara ngeretie mu chairman ku Matias na mo treasurer oye na baraibe Ekeumbu irenga chialinga ngaki 1 million shillings mbae tu chonsipi chiro china bonko gote mbae kwa bwate tinchirende kurumai gore gosincha tumikete the right way go sinchirengia to gochiko force abantu bale ase sako buna batumie chibese enyenja yo tagete egento gyoka na basabete neke na batebete koraiga inne chindugu chiane na intu abantu bale constituency na basani baito bone egento togokora emoko bwata chibese ichi murusinke murangeri bali batali ase sako erinde banyare gokora ki bache na baro banyore gento geke banyore gento geke babe kama gutana baro bayigubuyana ki banyore gento geke kuru ase Dr. William Ruto that time tuare gokora na regasi igo gaki obuno muntu taasa kunginereri ndiko nare kurwe byombe kibichana chichi ibine byombe nare kwa space ekyo alafu naende nkoro kichiri na ete abantu be kwerende ande yake mushimiwa akeronde tukuri kibiche ekyo ande yake tukagiretina okogenderera kwibyame bigo se byombebi ekero bayiru kibesa negenteke mukira jugo konya singa kibuneji kabisa singa kibuneji tangolo lyo gosoka isiko wa yakege kubana kino roje kiombe kibunege kibesa kiri bahitwe na chieje bamaete na bunko kwa ubone te kubwatelia kubwatese kabisa ubone te kubwatelia kwa bigire no muradi ubone te kubwatelia korusene ki gento gelitwa semegete nkiakinete nko bwatelerinde naende bintu mbia bira abantu bali baetu ebese na Dr. William Ruto that time nko mbamaete nko mbwate sibale bamaete naende kinkonyore kerogo nimba bwate siningende gokonye ebyombe tali ebibyoka ebyombe byonsi biribire igaiga bugetutu di bolio linde asege keke kwa beta se egasi eyo okogete ya rogeti obraibuao ya rogeti obraibuao ege keke sini kwa beta se office of the deputy president kabisa abantu mbaroche buna nkotema guikera baraya bangi na tema kubangusa ntu akonyete kanisa Nyabururu na akonyete SDA a conference na nyechangirite na ende ndira ntomete kabwate sie kanisa ya Kiongongi na ende tugakonye football team ili tu areko mu host ase tu akorreto mukutano eyure aba yankoro kibichanere abarai na bwaba kibese na chichi na chichi paka ngasoka isiko ukaba kibese chi ne milioni ya na ete kiombeke ekene kiombeke esako yabantu ba boda ande akenolengere no yo monaro ligireti ke pindi ke kurwase balia balise byombe baligereti majority of them na wancho moligeria bali muligireti mushimiwa no harega ni maite muligireti bona marago ba kyagera era mochu wakire kura ase bali mutagete ntagete
ongerese ayo mno murigereri na ande hake ebese juye igetebia gose no mate biombe binde mweshimiwa konyire kurwa se ground boniga SMS yo enamba nere yire gorogabu ngerese kaiga boniga nyore chi SMS china ki omweshimiwa na konyite biombe getega na iga nebyo na bitore gaiga na hende ntoroche nga na chigo to konya busio nyito uchiko mwamagoro bia muno kigiba so ebese yo tigangeresere mbale bagotema gutara neri nganerio mwanyita kunete tari ogotakuna bagoteba inkina ererete esako nkinta rangerereti abantu bonsi ba boda eyo etari na kubori ekero chigeta umuntu gochabuo ate kugocangira akobwate na endo abanya kenyoro mbachake ko gupangana kyo gutumye bese ekiare kenyoro bali babwate interest boka na babu gochangiro lakini nkabakwanira nkabateigaki abantu ba boda nabange tubabwatesie no embali batari asekeombe na baroba film na banyorre bese abaraya bekeombe kyo bakabarangeria abantu asobisi yabo bakabagira kero umuntu besenke babekera amaguta yeri tukeri mo gosabere na baroba nyore gento kibesi nyinge cyatigarta sekeombe ikikegenderete pakabona na ende ngotebya abantu baito onye murocho borai bwekeombe kyo gose sake mboli boronge tari moko anda mwacha ke sako yende gose mwatiga ko remit chibese aba ikoye bagendereta singenjo chisako chiabo ekitene ine naenda papuata barai bengenjo igori bagamoko enda mwachi naende mwacha akakurwane keombe kogesaria mwagenda korosie kende binya kogenda igo monya kurwana kubiro korosie biombe binde igo mokwira na sekeombe ke mwaso amwensi mwabora nina ki oborai na kiga bokorosi barore constitution umuntu igagwa keru chikuroba chairman umuntu akeruwe kuroba mo secretary umuntu akeruwe kuroba mo treasurer bono mwacha bali murocho burayo bomboli boronge mwakekura mwarusi oli murocho tali konyara mwabeka barayi babwenerete bono tokobo tuli asesako lakini aegasi yao no kunya kuoga igoro ya omurayo ra asesako iyo muntu gete tali muronge muntu lakini otali asesake iyo gose ora asesako lakini tuli kogatha tuli kobeka bantamo baro kinaki obo bigwa muntu gete nobo tutakumurusio burayo erinde barangerie a general meeting mwakikura mu murusi okogendera kwa abantu baito be boda igokore ase okobase chisako ase biombe biechogete ebiombe biechogete emogo choro murai na ende mwachoro murai oro mwegenwa umurai oyo over time mwanya komokora audit erinde monyora chibes chino chiakoreki chatumuru chachenjembe mushimo twankobori ko chaka chisegi ikiombe kego sareka na mwacha kekende na ndigia sareka ige mubwente mwabe kiombe kemo mwanya kukeburugera ase mokorobo korekanu mwarusi umuntu okorente problem eyo as through chikura tari chisegi erinde mwanya aragotwara ikiombe gekogenda mushimo gwaikire ebiombe byabasaye angmo ose ange chinga kichikwa beire ichikukuru chinga kichibacangire tubese ekirekero bacangire tukwaro n'umucando noro baravugo tachamo ande yake onye bago kwa maguru abana bw'abantu gukorana pro bw'imirimo kabisa abana bw'abantu batabwa timirimo bakora chiskuru bwa degree diploma lakini yaikasegete yabetereri baso boda ninki gwa kolire eligonchuriye birengereri byabo ekero bacho kwa maguru anyore kibesa kiri kinyinge taye cyogo cyangirwa bono nyore kiri yokonyora kurugusena serikali na donors bari barakoye elinde ochikuba konya sinjerengia orole mnibyombe byo byabere successive asante sana umaite kwa irane riri chibwe likwa aboriri egentege tanga ntotete gokora nebyombe no kubakorera training to korera barai training asechi ebyombe byabo erinde banyare komanyana ke ebyombe bikorawo ebyombe byekere byatwarira barai bamaite gase bagwente gokora ebigo chaka gochabumba naende eri yakabere ntotete kubarigeri donors bagocha babasira se bakonyara either kubaligeri chibese ose kuba project eri bago chigokora ekinege ento gyakabere egento kende ebyombe mbire byechogete bitaite gokora pake byasara chiskuru cheito Kitutut Chache South buna boniga nchibwati fence chiskuru cheito ebirasi mbire bwende kwagacho ose kobeke egento gekuru security lights ebyombe mbire byechogete bitaite gokora pake byasara etogocha kubatebiga
genda na inu mukore mo register company mo apply chitenda toteme tubasugumire chitenda irinde banyore efaida egochigokonye biombe ebyo kurwa se binyoro bikorwa ebina byo bintu tutaite gukora ne biombe ande gwate bonana na asugumire biombe bya basaye sana ebiombe bya basaye bya nyore youth fund ekero na rentete Dr. William Ruto agachangire biombe 60 ebya ochoganete ebiombe ebye ebya basaye ebya bangina ebya bagaka pake ebiombe bye kenyoro pake bya retirees bikanyora gento gekeke naende bunande iga na atale ire biombe binge bye kenyoro naende na asirire biombe binge bye binyoro bya retirees ebya bangina nkonya gusira kidogo asenge njobono tinda aso akerogo lakini ekere togo so ekerogo ntoche tobe komokia okonye biombe ebi erinde engakine cheiche na intu bugetutwe tutajivunia abantu batari gotena para goteba tosere singencho togocha kubakorera empowerment isaine abantu babwate gento kyabo muguko bali kubwate mwana siasa buna tokoreki tosere biemono aye ande akeni impere senseme yaba Simon singencho no musauri no musauri turagota ni myaka ane asukire lakini yo musauri ochirake bono aye ntoko kubweka ni bali bande barasukirake na inde ababara basaba ke gukubwa mbari letibu yake gochasole na ndi kwarara tuwadrege ntoko semeremo ere ase eso tenete semo yabasaye na kiro chitura asolvu kusina kitura chikukuru muchando o joblessness asaba sai ekira kwa bere se obisieria yo mukonyi bumura ibwense kwaligire ire bintore nkaite kurwese perspective wirengao asante sana wono ntaite ngotebiga sege songo bagoteba obosaye ne resource youth is a resource lakini ekero obosaye botatumegetibuya oboko ba a danger to the community igaba sae baito tutaba chogeti tutaba organize tutaba digeritie meremo igo bakoba a danger as a community singencho no obosali bogo chakera amangana marua amangana prostitution early pregnancies noche bono ebina bye bintu tutaite gukora kurwa se constituency ande gente getanga ntogo kora ninki igo tutaite ko encourage abasaye bachake kogenda technical training colleges TVETs ekero bwate technical training e course getochiete osomerete a skill gete totebe plumbing ostotebe building and construction ostotebe electrical ostotebe carpentry ose totebe no enegento gikurukuna welding to kunyara gosome gente ekyo oira no bere nyombo oganye korikwa igo gochake biasara bya kirase ogende nyomba nere kwagachwa three different levels nere gochaka kurunse nere bona ekirase kobe ku piping echistima ya mache nere ekire level ekobe ku ceiling nere ekirase kobe ku wardrobe ne kabati na nini bono igekero monta somerete technical course abwate skill gete ta kuburwa asa kubuka asa gosoa osoa okore gento onyora ebese aragorere e family yayo mugati agore ne yanga igwe gento to ko encourage abantu baito basoe technical training colleges igento gya kabere ekero gwachire technical training college eserikali neta ite kwagacha 500,000 houses Kenya ngima Kisi County neche 20,000 housing units of this 20,000 10,000 echire 2 bedroom 10,000 echire 3 bedroom bono abantu bagucha kwagacha chinyombechi buna bono nkoboli umurangu emerangu nerenge erase 2 bedroom house teko banse 5 nomo emerangu 5 tubekere 5 times 10,000 ine merangu erenga ichwa si nyinge 10,000 times 5 that's 50,000 emerangu ekoba 3 bedroom minimum 7 times 10,000 that's 70,000 igo emerangu tutagete in this course nemerangu $120,000 igite kire korosi kunabasaye emerangu enebwente korosi unabasaye lakini basomerete ufundi ya carpentry you understand the only thing togo chikogora koru China nechi locks chiwo chakobeka semerangu no roche bono rasma basaye
barengereri mutwe bachake kogenda technical training colleges obwaga chirende bari bakwaga chinyombe echo rasmo produce certificate togo tam nanje nkora agenda ne mujengo nimaete kubogori rigena nimaete kubogori ekebiro Mheshimiwa none chinyombe echo chakorosi bunchiche Kitutut Chache South echigo echire echiakisi county engima echinde chikorosi pa every constituency na inde Kitutut Chache South nerego chakoba the biggest beneficiary asengenchere town. Okay. Yes, na inde no tubwa tuboremerwa bwoboremo. Okay. Bone inarego ko example again tukende boniga ase World Cup ego chikoba hosted yekoro ku Qatar. Yeah. Qatar njaira aba Kenya 100,000 chokorega zimirimo y'amagoko. Yes, kokore emirimo y'amagoko abantu bayire tu n'abantu babwate technical skills technical skills ya plumbing wiring mechanical carpentry welding building and construction. Okay. Abantu aba abange ebarusetiu chinsemo chia abaruroche mata n'abantu ba central aseki mbabwato ekere barobo amanyire mapema na gasi y'amagoko mbire gasi y'amagoko mbwange gwakania naende turi gutumia bese nyinge in school turi gwakana school fees nyinge bune university eli yakabere igo ere short courses naende kerwa kure certificate na bogo chaka ko kolegas kwaru ogwasko gochie diploma kwaru ogwasko gochie degree na bogo eso no tali kune serikali na nina bogo gogore mirimo yao mushimiwa egento tugateba nikiga bono asimirime ekekia Qatar abantu abange bairetu abagusia abange bagendo igo bari gasi obo sigari bo sigari tutebe security guards locally tokubo watchman na abandi bari obwereria chiwaiter in hotels why singe batabwati technical training lakini bali bande ebagukora the technical work egwakania chibese chingia igongo saba baibuli tali nabo Kitutut Chache South yoka abagusi baminto tusuguma abana baito bagende technical training colleges ekero umuntu abwate skill yeyo na beko mokonya nyare gwetenenera andonsi asare kine gento kia muhimu sana na ende kotebiga the world chinse cheisiko America Europe Asian tigers abantu gari they are aging yani baikire miaka ba yobogotu bale miaka yobogotu igoto gocha koiro muntu ole 60 years omontebi ali nenga atiko chenjie kerobo ki street light gose umuntu ole 55 years atikwaga ache nyomba gose umuntu ole 70 years ache korosia epaipu asesale gete mangana ya mache igo in another 5 to 10 years mere mongo tokere chinse cheisiko mere mongo tokere chinse cheisiko chinse cheisiko bonto chake go export human capital igongo sababa gusiba ito muna boge tutuganto bwa technical training colleges AM ajinataka ukoburi eyende igere ga kiamwasi eyende igere nyabundo igorari nere eyende rega kioge ende nero ereraganga echichonsi kire equip no one kina kinda etengo tebi igo tutete to equip chi polytechnic echi to chimente chinguru to teme turuane kapisa national government yetu tomere tutors abalimu to chibeke equipment to encourage abana bagende gosomo na ende to bae bazari elinde banyare gosomera bazari tuwabasira bayibuli barunke ne serikali ya Rubensenge. Mheshimiwa watare chiwodi echindo chichire isano bogi soero bogi Kanyekoe Kitutu Central na Nyatieko watare chikuruliri chinga kichiri kupaka bona watare chiwodi echichonsi nainde kwaligireirie mboko nkie wodi getebwate kubweye ekerogoso emeremo nyesega wanjera urachi gukora kire wodi nebwate uboremerwa ao lakini ebintu mbiro bikoro ku cross cutting buna bone gento gekoro ku chipara oboko ngwe chipara tobwate igobore kirase lakini togosoa Kitutut Chache South nere constituency yoke tabwati para ye lami local igebwate chi highway emne ye teta ne chinde bono kingosoa epare ntangani neri egoru getare esoke Nyatieko gari musho alami egende iranda echigosoka Nyakoe tunyetie egende kioge ete mageganyosia egende magegaige chigosoka raganga igari rio toigo ekrosie pareso ya Nyamatuta Nyamondo echigosoka asakoro kuna Riverside epara yende ne pare korwa Mwamogesa Jokvilla eso Mwamogesa egende Kiongongi echigoeta asakoro ku Egesa egende Kenya bingi na ende chikosoka getare epara yende ne para bune yekonda matoke chigweta
round naende so Kenya bururu because that is an center of excellence chiskuru chichire mbuya to bekela abantu bagonchuka none chigali mali epara yende ne guru nyakoe uchimarani no narengere repare is pathetic igonto puente gonchoreria lakini inta etengo tebiga chipara ni chinyinge chibwatobo kongo ichinyini chichianduko roads authority chirichigo chakobekwa moro mbia chigali ibere chinyare gweta lakini ekorosi ubia egokororu buya amakarabati abekwa sabwente kobekwa omoro mwobekwa yara ni uboronge erinda machi tagweta igora cha sarie para bwango mushimwe kero gukonera mangana ichibara ngo ikasirete twaborigwa koigwo mu MC agateba bareta yane niyo mubunge go ikateba tayane na serikali yenene gwa identify no ni chibari iki erine ndo cyo gutwara mu chando ino ine egento tutaite gukora neki nchengo sabaiga abantu baito bagonchora naende bachore CMCA chireko willing gukora igasi asengencho etutaite gutwara a good working relationship akurua so mu MCA no mo chumbe omo chumbe no mo chief no mo assistant pakaba tureti omweshimiwa na abalimu headmaster ba deputy ba na abalimu bichiskuru etutaite gutwara very good working relationship elinde epara tumaite ne county nirokonyora omo governor agotogonyera omo MCA osinyuko musabe ebintu omo MCA ontebi naki epareye onye twachorre totebo omo governor Nsimbarati twagenda gari twamumulika na maiso iga twamotogaleria maiso twamotebi epare rasma neronye kore you understand ngeri issue kuna toteba amache amache is a devolved function mochumbe igara kobwatera no mu MCA basugumo mo governor a project yanyara gokoru ya amache na ende toko batebi gege ntobuna amache just be creative buno mo governor no mo MCA ne chi executive chair amache buno bono chinsoko seita kaganya mataro chinsoko chire paka nyabururu walia matoke ga amachi gagwiteka litukorigima aite kubo tukobogima nkitota kubekire tangi garia amacha ya soa setangi aba treated amanya gutiri ugo chige tunu igoro achigocha na gravity abe kugaria etangi ngale kabisa ebekwo amache buna bono bekenya kubali igagutirimboka na gravity go chinyakoe atirimboke na go chinyabururu nyamataro na gravity amache for example bekenya ancho igoro ege tunu igoro no beka asali yakuru kugeticha igoraria amache kirasugumire go chigorari gaguturuka na gravity agende go chinyangena ayanda ache paka botoliga amache abe kukia mwasi gorari ege tunu igoro igako genda gochi chinsemo cyanya teko go chinyakyogiro gocha paka no enseme ya magega ya nyamataro ga asakuru ku satellite kukia mwasi gorari agende paka atirimboka so ego chidaraja mbili igo chimbinu nchiro chinyinge cyo kubwata amache konya harvest aba treated anyare gokoraki anyare goikira abantu lakini naende a county government neteti amache paka paraga aruete korukegati amache ari naro tutaite county government enyatiri go chie bitunu igoro anyare gotirimboka go chance naende county government erosie bintu bikoro kuna water kiosks Sando wakanda batacha ba abantu banare gotacha amacha arange umuntu ogenda 200 meters otacha amacho ira na nyumba and tali ebitunu igoro buna bona bangine banyare gete ebigoti ne megongo kubuguria amache kuruchinso konsali utirigo chebi igo no bwatumuru buri buko baruonera bia mono kigima mwishimiwa abantu barikire chie SMS chitalinke gaiga ndagite toigunki umana nchago teba kubwata kana mangana twa kwande ne birengere bia gusugwa ikire asebare kabisa tigaturarigireri. Hello Ndizi TV, say hi to Mheshimiwa Kibagendi, mwambie kutoka hapa Mwamogesa Kitutut Central iko locked. Wimbo ni Kibagendi. All the best in the coming election. I'm Sylvester Nyangwara, youth representative. Bia mono kigima asenkwana yao. Ayo ndenarege gukuru kwanga nere umugambi agotaye tarigetiriye takate mu mugambi ngaigwa tarire kenyoro tarigetiriye tariyaye na batigirete gabo. Ayo ndeyakote bana Ndizi TV Anthony Kibagendi ndio atakuwa namba 1 Kitutut Chache South Blackman Obera Kuruanyatieko bio muno na bagote baigo. Uyu nainde neyo ndenera agote bana ki igali kaibere. Hello Ndizi kandi boli ya Kibagendi so bo ngesima na ndago jime na tatu mwabo Steven Magoma ninki atakoborlie chikura ensemo ya gesima kwa igura liboli elio igabole tina ande akorueta asendo go chakobolia na liboli aboli no ira nilikaro chinga kiche igire timaiti na neke maene go se mate abantu bakolika go chana abange
toko manyana noro yo olika goja. Okay, we need sober leadership. Nelson Kitutut Chache South, Kitutut Central Nyankongo. Liento ngere kwa likabu nta kwane. Yonde naro uligete na not true otigere nseragabu. Yonde ataba elon Ndizi TV onsongo kuruanya tieko ward. Igo ingoteba na omongwano yo na bwatobora yo biya nkorundia epigipigi na tokonyete inkomusabira ekura oyo tebire na nganito aboli na nkwara kwa bakonyete igo kwa bakonyete kurwa Kitutut Central ward botori Kibagendi bweka lietari ya autori igeti igagoteba oyakuru kwa Moses akuru kurangi Moses kurwa nyangena na ligete SMS ende chinga kichinde eleini ya enere gabgo trimboka orang Moses kurwa nyangena rarika kurwa Kitutut Central ward botori Kibagendi bweka biamono kigima wikandigererie chi SMS chi asobonge kiagara ni numole ground na ni numa itamangana haya mheshimiwa nini wao chikogambira please Kebati. I'm Joshua Tati kurwa Bomachoge. Mheshimiwa Kibagendi ni mchapakazi na ni kijana wa bidii na waomba watu wa Kitutut Chache to vote for him, give him my number. Ni connect na watu wangu wako daraja 2 na Nyakoya ambao ni my cousins and friends wamiti yeye ndio wampigie kura igo kuigule buno yayo takirita maya kigima ende nigatagete oligerigwe kigima. Kibagendi is visionary leader omurai obwate amaroro amaya kurwa Nyakoe abanto baitabire oburai bwa Kibagendi byomuno kigima nalige chinsa kiasirwe kanga ndo mutumoko kolende tikanda asoma chichieto. Hai Ndizi TV Yvonne salimia Anthony Kibagendi amefanya kazi nzuri. Bogisero raganga no akurugabu agateba bya kigima. Hello Ndizi TV, this is Alphonse from Nyatieko. I can confirm our youth groups benefited from the youth fund kit Kibagendi tosha biamono kigima singa niyo. From Kitutut Chache South, you said you have helped 89 groups. Suppose you divide them, how many are they from Bogisero ward? Asichi group wecho akoboli ande yake kirichirwete Bogisero ward nirenga na ende can you name them eneli boli alikan ande yake ngomwera niliyole elindo tebejo SMS cyakira ni kinyinge tingo chikora ni kama ODM ama Otete Daniel Mbera tulipata pesa kama kikundi cha Bondanya Youth Group na ilitusaidia kwa project yetu, ndo maana sina aibu kusema Kibagendi ria ndani kabisa na bawata bayo. Asante sana. Nichi nyinge ejijonsi chimbali ndasoma nichi nyinge kwa igure mbategereta bange na nembaligere naende noroche almost 99% repositive kwa rodre response kurwa sama ndo namba koligeretia bono mbare anda kyo yoboli na Bogisero again tonda tebe chi group echi tinchi tigo divide buna na chi group 10 kurwa na chi group 5 kurwa na chi group 70 kurwa ya ina batebe tigaki register gakwanera chi chief gakwanera chi coordinator chiane kabasukuma ngabatebe go and register and then apply mumra na rote youth fund gusiga okuruku mogoi igare umumura kurubonchari and he did a good job iga tarirete byombe bikira se kenyoro ko batebi gomogo apply iga gomogo kora iga obuya ne chief cheito ncisomiri buna umuntu agwente go apply nabakorie gasi bari bagotoka stio bisyo ya chief baba bwate seti na ende nche nimbwate a good working relationship na barayi aba bakuru ku chief chi assistant chief paka no ena batureti onko bakira na renge to make sure chi group korukere ward ya koreki chi akora application lakini ndago tebiga uno yote be group yabo ne benefited is from Bogisero ward for example igi ya Kavernaro kwana ga bwigoro yo bwiburu bwana ikenge tombwende go kwanera lindo kebekekerayo kigima kiro montamba ya ne naro kuru kwandru maubi na oyo ndo kuru kupyusa buki mbatu making ane ekina kibago tadira mbabu ati serende yonsi bono beka ngukerayo sekerera una nchenki rino muihori yo paka bago nchorero umuntu ugwente ko matata Noigwete ayo etali masikani na endo gochaya konga boigo na kugogocha kwale ntobo kong ase community ase ngencho nonye na etolikereti baibori bao irube bakoibora so iboire na ende kondoka buna amarieta iba kondoka na ase binyoro agechiria abantu sana ebina bye bintu bagotarira mbabu ati serende onsi buno yokuru ku Andrew igakwenda pakogora abantu obabeka chi video ba record bakorera amatanga buna nabaitire bishimiwa ndogenda agu pakankwane asengencho na bato umumuro ino akomokorere gasi no nigo mbaya berwanere na
nima bono na boko cha kumurangirira nere ritukolinde erwanirire aba nabantu babwata amachaya sana nje ngoteba iga kero umuntu nkinete nere nyamataroga mbamaite na kinkinete ya umuntu utaite kuborira swali zaidi na bakobori abantu bari nkinete nabo aina ara maskani naende nche naborira chikura ko 2007 iga egente kiba temire kugetumia bune propaganda nkira koragasi 2007 2013 2017 ngauti kobwa chikurechi ya boni iga naende ntaete ngota chikurango cha kobwa nacho this particular election muchumbe tayo onyago chinyora Kitutut Chache South imagine ige go chako benene sana area chikura togo chako nyora igo tobwate 66,900 voters ninkagerete abantu style bago chako soka ngo ikitora actually 25,000 votes as a candidate ya ODM ko kwanto ni Kibagendi igo propaganda ichi maybe tina bago talia una na arwanire na akorire nini nche no muntu muororo ngorigi chikura cyane no bwororo na masikani ndekero muntu Roche, una natarire chikanisa una nachira matanga ngwe sabere kura yane una natarire binyoro una nachire no ene TV ga ne chiredio chinde natemire gwe sabere kura ige bitine ibi byabo mbiri go chikokora gasi na ari igoro umumurage togokore TV gete ngao korunkaga otometu na piusa buki kondama ase kenyorugia itotokoru nabo iga uteti goitwa n'abana inchi bamanye gonchora buna ninche natumeta abantu bachikokoraki kumurwania ebyako koraki akonda mangana ido reported ya sigete siniki abanyanyimbo nche tinta etiko bekonde bwensi ya sobokongo noche lakini ayembe ukobeka rinda sobokongo kera ba kole mtumni na goteba ni litario na kibono bagotarira na ari na endo yonde tole na ere patia yemo okoborio bo MCA kurubugusero umuntu nsigete sana togokora konyembugete ngokora ntegerere umugambi togokora neregasi mwete mushimwa asande na bora biki claims asinge injenarengo na ende tinko nyarago authenticate na indeed abana inchi yoroje batebire na ikemane batebire ikemane ebibate ikemane ki biri kwa kolete kuru epati ya ODM lakini igakwa associate n'abantu ba PDP eyore Kenya kwanza gakumunyoka n'abantu ba UDA akobaria na nichibese bunanko bakorera ari campaign na inche akambekere mark agante yotangetia 100,000 ngokorandeki tindi ko support ya sobochumbe ngamotebi sawa nkagenda saba na inchi the other day na mumira senari ko lunch akanya kongongora igoro ya mangana yepu nangiboire na ni na mangana malito sana gitambuke ko irire kiare bintebi ngusalibiri litali yawo egento na chankanyora neke no chabantu babo Kitutut Chache South n'abantu abangaini sana mbali bantu baliribu n'abantu abakagerete mbaroche mbaigwete tali rero lyoka korukare mbaroche naende mbakoreteki mbaigwete bono nje nko sabe kura no bwororo mbaroche naende mbakoreteki mbaigwete naende ninchingirane ororo gari ase akunya gwetana ni amanganayo mbatebye kene singencho ngotere nakore ko batebi n'ichendu maega mbatebye kene sikere paka bago kombo abantu kabisa bakwa na chi speaker iga baba recorded uno otuomiru ne gosene bunduki na bwate amangana marito ina mangana siasa asande na monta kwa ribto birego lakini ande hake ase bintu bibire serious ayo muno muntu bwanchiteli chiko bwanchito morembe ubwento kwirege tambukero obabeke basoere asogo character assassination ekyo maita sebono kuri gitore chikuranto taiti go chisari igo tinta iti go soera monto go se komurwania go se komoira ebina jetinda iti mangana abana inchi tiga bakwanira abana inchi bunana inchi na atemire go kwanira abana inchi na ibindo che buna ba correspond barabukende nkeo bako batebi go bakunya gwate Kibagendi keri Kibagendi okoriga bana inchi bako igure na endo ngoroje muna bakolika go chaga iga igekoroka na bako igwete kolengana mno go chakwa batebi mbarabu ata propaganda buna bine yo ogote bagale gokora bono nakyo bangete kolengania emirimo yawo gukora sinse mechi wodi echons ekera abaraye banke abande bakira mbali abantu batabona igo kwengeriria nsemeria ande yake munabwo bakobori chikura bakobwadisi bali bande bale abantu batali batego kubwadisi naki onyogo chukoira chikura naki urakore bwebe bintu mune bigotebiwe bibeo chiasore ogendo bobwadisi na brobo bahi project asante ige ntege tangani etobwate chiwodi sana
chiwode chisano igo gochaka bugusero ocha sakuru kubogeka ocha sakuru kunyakoe ogende nyatieko alafu enene kabisa ikuru ku central ward chiwode echitaite go treat equally lakini ekeroko nyora ekek central ward asingenjere ngare nabo konyetisa gento gekekobwa chiwode echichinde na maskani na make sure you have equitable distribution ya resources chibasari chiabere chikorwewa echi university na tertiary colleges mid-level colleges however CDF njamento koru 150 million to 300 million igo gento tutaite kokora ekere to koru chibasari etokuru gochakere secondary totebe secondary to koru chirubusato this is an example nkorwa a day school a boarding school tuaba totebe chiribusana okay mid-level colleges tuaba chiribunane a university tuaba ikeri chiribukomi okay you understand elinde according to levels of education echinabo chiko konyo umuiboli kumukwamura asokonyora amigegete okay ekinegente getangani good ekerego chamangana totebe yestima nima esa system etaraika ebinyorombire buna rioma gaiganya koe ekenyorobu na igali no anima igabonya gatanya sena rahange atabwati estimate bugusero asebuna kaminiambo asina ale mari yasakoro kuruora into bitaraika biyigo ogende chinsemo buna nyatie konya bundo igora estimate iyo no anima ima nyakoe ward asina ro bitaraika chipara nchiyo nchena atadire binyoro na rodro butaka na rodra sabantu bachandigete na atadire ande ninche bweka na atemire gukora door to door noche na nyare korora asabantu bale meire igo nchitingo chago chaka gobagwa buno oyo tarangakira kura oyo nangakerete tigamo zaidi chibazari bune chingo teba igo togo chago chakira abana chintakana na kinata kubuli criteria chintakana na chitogo chakira elia kabere abana mbale ko single parent families abwato muiboli oyo na ende mbale okonyora bwata abaiboli bonsi lakini batabwa balensepi na ende mbale okonyora no gotatuara ne season tali gotwara ku form 1 paka form 4 okonyore season ye biasara birebobe umuiboli ochogote igaki ni migegete mbwate si this time round lakini kwanyora the following financial year umuiboli ona bakwenyara igwe tutaite guika abantu baitange kabisa togotumia chikanisa gotumia abalisia na pastor koru Pentecostal churches na SDA churches totumia aba catechist na fathers totumie aba chief na assistant chiefs na abatureti okotoro kimuntu kiore very vulnerable obwente gokonyo ebire mambire bitararikwa nyore chikadi cyoborema banyare kubwate squeeze to kubaruka abantu bale no borema deyibirema abantu bale no borema yes thank you for correcting me yes abantu bali no borema batararikwa ne serikali elinde batware card banyare kubwate si une serikali na baro buntu taite gusuguma kabisa bale into that scheme elinde kere serikali ekurugento babwente konyora na baro bae bara baba ikire miaka yoko ewa stipend ye serikali ekuru ya 70 years and above mbaro batararikwa ige tutaite ko kolega sine chief na batureti abantu abale ntwe babe kwa se program weyo elinde na baro banyare gokonyeka igona kingo teberaiga rasimu murai atwara good working relationship ne abarai bechinsemo ao kura chakira religious leaders boche chief ne chi assistant paka abatureti paka mijikumi paka no community policing bago teyo mwana tubwatega otechogete biego chakira ko bonna no musaria mwana gete kwara gosina kyo kumurangeria agende skuru gosarigeri gwasa ko ba busy tagendra ko Bueno, por mwishimiwa tintage titro endo mutumoko onye tinasoma semesi chicheto kulende asesemo ya CDF aye kolengana naye mbiyoro chogore chibasiri tangani gusura gache birasi abana bakwisiraza nsemete umaete ngigiwete ko chalitanga ne birasi gusire chibasi yabono ga buno ntete ngotebi igongo chakwenda totebe skuru totebe skuru buna St Patrick's mbaboli naki mboko mukimubwate mutaite gosirwa chiskuru nchire chibwate boremerwa wechi lab mbale babwate boremerwa we classrooms mbale babwate boremerwa wechi dining hall eskuru buna bono matieko no narenge the other day nkwe boliga nkitota koroseri skuru eriebe boarding school noche singe nchomba bwate libagali nene sana babwate negeti ekia sana tubwente korosia tugutumia CDF ebe stadium yaito ya mataria singe ncho they have a very babwate bole mobo expensive land you see so
nkaburi umwarimu nkioroche turakore school yebe boarding agateba first no korosia echkoni engare kidogo tuchake boarding na inde tuchakire abana tutebe nabamura over time toje tusaba iseke because it's a mixed school noche igo yani igo kuboria oburemeru bari babwate bagotebi kwarana kyokubasi asengencho uragorera chionsi chibasi. It's an example ngoruna ki aye ne jirani yao oyonde onye mwensi mokonia mabere ngoko ori oyonde andetayo noche so igo togoteba iga tiga toende chi school echi tobakwanere abarimu na abaibori ototebia so buremeru bore through the teachers parents association toikaranza tuaborani what can we do to improve on our performance. Yes, tikabona turasoma chi SMS inkena indo mwanchu murigiria elinde tumakwanda mutumoko mosini nigo oyo nigago tebana thanks mimi ni Duncan kutoka Mosocho Anthony Kibagendi tosha cause ametusaidia sana asa mangana yebyombe bia mono kigima naliganero gotebana hello Ndizi TV Kibagendi oyera abwate contrary alone Ndizi TV Kibagendi misused youth when he was issuing youth fund. We cannot trust him with our resources. Better we vote for Maubi. Ken kurwa mwa mogesambia mona sibirengere byao kiagara no bwate na yencherende no ndobwensi uli otagete kumwakira ekura. Kibagendi ma MP from Kyombeta Primary School polling station. Mbia mano kingma naliga igo likire SMS go chaga tabajambo na ebono jambo naloge kanere ulikire the hope of righteousness brings joy but the expectation of the wicked will perish. Proverbs 10 kibungu kia ikemeronge bere na isano na isato oina yali karatalinje kiara na kuacha leo na yo mogani kuacha ni kia hikyo tuko pamoja okay from Ruga Bugisero mbia mano oyo ndo atamna ki no mbui kurwa igege togoteba Kibagendi netaya na tokonya ekanisa memorial asante no inyorete karo chieto mbia mono kigima oyo agateba na sa Wesley ochoi kurwa nyakoe Kibagendi nero murai abantu banyakoe baitabire kigima mbia mono kigima se ogotome SMS gocha na boigomna ukobekelieta igona litoko manyana ningo Dennis mochobe kurwa iranda Kibagendi bueka mbia mono kigima nalega ganero goteba na Kibagendi tosha Onsare Adams kurwa Kitutu Central Ward mbabu atimabuli asole timaiti kwa baikiraniri kwa batebirikire gento hello ni Miss Precious fukurwa bobaracho nyalibali chache I can certify that Kibagendi anatosha asubuhi saa 2 tumemweka kiti officially tuzidi mbele wish him all the best bia mono kigima Kibagendi is the right person to lead Kitutut Chache South anytime uyu akurukwa yora nalige gukurukwa na Josiah Honorable Josiah Mose Machuki MCA Kitutu Central Ward MC aspirant on Umoja Summit Party have interacted severally with Honorable Kibagendi visionary and approachable leader. I wish him all the best bia mono kigima echi nyingo mwanchumurigeria echi nyinge swali ndireria chabo yes igoro ya youth fund una I misused you yes kwana nganga edaike ya mugosi ulitike toirane umanye kuri kwanero sobogale mbia mano mwanchumurigeria bali mwande tugosoma SMS mbia kigima iyo korokina murigeretie na boigo obakunire ground gusege ntongera murocha tarakora bia ande akora motebi achigokora bia asama tukagocha gusegera beire umurai bia muno kigima eto ndo mutumukase kidaika iberichoka Musa James kitaka togotumuka niberichoka toirane kiara mangana na mange chinga kinajichia tokeire bia muno kigima mwanchu murigiria tigatwirane elinde tumanye kugenda no murubiri Ekeumbu. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gaseti kare gosoma ya so online ga burigerie bintu swabusa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wana digeri wana bintu akai
Nono chomurubia kabisa gwechingero na papa antivirus. Bintu robira Ndizi TV News. Ke. Jagona so Facebook ya bango. Ndizi TV News. Oh, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke. Ayenayo mokora. Ayena gwatebie kenaye. Omwanjo ndigeti kurwa bwo kaneta hozonja. Soa asakuru kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Muna mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chigosoria chikoleto na ndemo. Papa Ntibera chokoleto chingero. Amuna mangana amange. Igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV. Akiro meto bwanzuborobi. Ai! Yakiwata basi Ndizi TV News. Aya. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi. Biamono kegimo mwancho murigelie television ya Ndizi TV emargoba ya bono ekerotoli no magani togaiga mheshimiwa Anthony Kibagendi kurwa se constituency area ya Kitutut Chache South. In fact area ya Kitutut Chache South asako buri oborai kurugaiga ategera matukata noka amanye gosenero kuchikoba umurhai ensemeye gose henda kuganyega kende bono mbaleba YouTube bagenderete kurigelia alia YouTube kwega na bondoche na chinga kiune jiga bantu mbaroro Jason Bisonga agata my MP Kitutut Chache South. Wesley Ochoi agata my super MP talk about you will tarmac our roads mbiamono kigima. Wesley Ochoi boy go na inde oirolira Kibagendi is winning this Kitutut Chache South seat. Alafu DJ Jeff erali kachinamba boti madingi chimineti Ndiamono kigima name nyakundi kirandi Honorable Kibagendi all the way KC Kitutut Chache South our incoming MP Andros Builders our incoming MP chance Kitutut Chache it was Kitutut Chache he talks the truth from Kanyimbo Forum. Biamono kigima. Andros na nali kagabo. Ka club. Kibagendi is the person kurani kwake. Biamono kigima bande beiroleta abo Kasuku Entertainment. Igali yetana wa ebo incoming MP Kitutut Chache South. We have confidence in you mheshimiwa. Abande bali beirolete tindiko soma. Kiarana ikago soma korugoro gabo. John Silas wako other wisdom from my MP Kitutut Chache. Atanga Steve I have missed this show for the last 3 weeks, but I'm back. I have always supported Kibagendi. I wish him all the best. Tuned from diaspora. Ayatanga Steven. Munoko mishu mrobilioyo. Yobono. Lakini obiye mrobilia ito nere YouTube gabu. Naboko enda habulike Ekeumbu Ndizi TV news anytime kwa nyole mrobilio. Tiganda tigira Abu Gibson Monhali around Ndizi TV Kibagendi ogambire. Biamono kigima ara kuruko Alice Manyura clear articulate precise no ina yagoteba amuoma Kibagendi Kibagendi tuoma timetini kiminiti na rolika kiminiti ngate ne slogan yane ngotumia se campaign ogotera nkore
tokotana Kibagendi tuoma. Tuoma. Abantu bairani na tuoma. Okay. Nama yote yantuome opponent. Kara kubikango. Usitoko maiti na ena. Kinko bori Kibagendi tuoma ekwairani ri tuoma. Okay. Kibagendi tuoma. Tuoma. Kibagendi tuoma. Tuoma. Tuoma abuki. Tuoma. Mubuno. Tiniseme hiyo. Mheshimiwa, mundu narote banangwa misuse dichibesa chia youth fund. Oino muntu understand tikende gionsi okuruta tu enkwano igataka atorerie tari omuntu yagotebia choro oino muntu ore egento gekuru ignorant sengencho just ayo kuratebereigo tingo kuna youth fund anywhere ekeroro of the deputy president youth fund igere independent gekararia ayegento gokora no gusuguma elinda abantu bawo banyore ebese igekuba directed gochia sekeombe na kingo deal nkaingo kuna chibese icho oino muntu tamaiti na kiebinte ibigokora sengenche kero gokora application yogotoma gochi youth fund omuntu ore gusiga kera kwa mutomere application origereria asokoreta magoso koiranirio gotei change gana okay onye yaitire buya onye toma gochi Nairobi baenda barigereria barora ba approve bakobeke system mwatomerwe bese okay yeah bese teri gwetera mukoboko kwa muntu onde bwensi mheshimiwa kwanya kwa goteba misuse yabwente komanya uyu ateba twakere kura asari getwe college yari ku vision college yari amenetie college mheshimiwa timbu ati evidence asa allegation yeyo timbu ati evidence asa allegation yeyo na inde tingu chwanja onye tumeke asengencho timbu ati evidence na inde goteba ne allegation tingwanjira mheshimiwa uchikonye tumika ekiagera paka na etwega mbia bwekwanere of Meru ekaba revoked na magoha asenge ncho bwibyo bwakora mheshimiwa aye kwanya kuirubo sibweke gambero mna kwa saliri nchetimbu ati any integrity issue ngwanya gotebukana nande ake kwa siriri na nijibese cyabandi cya siriri kurwa sondo nanya koirwa ndonsi ncheno ene traffic offense no ligerie a journal ye chikot nanya koiru kotini tubwati kina kende gionsi timbwati kina kende gionsi timbwati nanya kuriana ni monto nanya koibera monto nanya kurwani monto paka aba bakumwenere mna nabarwanire ya nje timbwati kina safi kama pamba mimi ni msafi kama mheshimiwa mimi na baba ni wasafi kama pamba vyamana bono ninki kwa ruwereta seruto mheshimiwa kiagera bono ngikwa rureto ni swali likongo ege ntege tangani ugwente kumanya nche nabere ODM kurwekerea inception umuntu mutangani otebete erieta Orange Democratic Movement igakorwa honorable Najib Balala na ndi gatebete Kisumu litukeri tokagenda gumuntu okorwa senator of Vihiga Boniga akibona akorwa Viga elitele njeri asiri kwa Hamisi Vihiga tokaenda buoye igabu no wa decided cross ODM yes and then Janet yagatomu Nairobi agatebi ugendo register Janet Ongeroyo the current women president yes abu nona chagete na ODM baadaye nkarosie party yane kuvipa na ende nkaira na ODM okay ekerneira na ODM obo tutukanu bokabo especially in nominations nkaruo briefly kaswa ase Jubilee baadaye katoka ase UDA by virtue of working for Dr. William Ruto na ende na alenge very passionate lakini ekerona ategerere ground na ende nkarigereria mangana na alenge nse media UDA karora asembwene tekoba na ODM usaza Azimio no gabna iranite na ende no soma se Biblia umwana rore kurukwe prodigal son Mosiru agasira kidogo lakini akairana na kioroche kere baba iranite ekerna iranite baba agogete akandangiri Nairobi akambekerego egutwa naende ngachagusia kambwati 1 week later naenda akambekerego pia naende igoro noroche no twarenge stadium umuntu bwazimio ababande batamete ko rwasenge njoba maete naki no ODM zone abo ubo chumbe bwabo Kitutut Chache South no ODM egochikobwa kwa beri go kwirwanira senseme yo ODM sana ande akioroche na onye tokobere kiama ODM tokobwa ya na bokobwa chikura lakini ekerobwate chama kia ODM na ndoro mwasioku ugoikera abantu ugo campaign ugotebia bante kene na kyogo chikokore gasi na babantu bago gotegerera kwanyora no bwate advantage ekirora ODM Koran a campaign is successful emetie nyange tano kaligento kia basari
Eyo kurusi bese chao. A campaign. Okora chi campaign. Go koru for 5 months. A campaign ige go korwa for 5 years. Okay. Ekero na gwetu chikura 2017 na chagete campaign ngora. Kunya cross teams gukwanira abantu kotebino ena abantu bali bambwate seti pole sengencho na baro bunkomia bale enkoro naende kero bagutwara bokomu bagotebia kwanya kubasiraga chi school fees kubasira mangane chi nane chi jumuiya chi kubasira mangana matanga na what have you naro ru America kubolie kero gyo bochumbe seita ubwo yakege kubona konyire chi jumuiya komorora mabera sengencho libolia ne yale ngesimbo Umete chijumuiya ichi twachikonyire especially nche na mumaima koru 2007 tokubwaterana togokorega tokubwaterana togosirana tokunya guchisukia kerba gutwara collection ya diocesan kerba gutwara collection chiabo chikorosi chi kerba kora collection yo kogore vyombo byabo bye chikwaya na manande yani tuwatari na wengaki onaro chete moisonde obugete mna brava support igo ntukonye twaraire tuganyete noche so what I'm saying is tuatemere gwika kirase tuakunire kere kanisa tuakunire byombe awao tuakunire kere kenyoro tuamanyira sobo komubore bono we are trying to ensure na kitoko basira banyare kusuka igoro lakini kere toko nyorege ntukuneke CDF ego chagos toko chaka konye control ege ntonkera abantu batari gukwanira chip ebese nere ase CDF ya bana babwate talents Mishmangate kwa soka isku yeliboliane yona boliga Ngayukuru sichwese chao ogokorere campaign gwateba no munchuri yole bonchuri kiubo gokora maite kiro mondra bagate no bonchuri amaino yencho gwokare kone ne gol yokone ikyo kone eke ngate company yane ye chigari biga bakonyoroka kahaya osonga lakini ekoro ku car leasing eriyo korwe gari for a long period of time okwachi company buna bono chalo oil na baite chigari for a long time bonige inchiro chire Kengen inchiro chire kwerende nakikoro kutatu city kwa gachwa on Mombasa Road chiro for a long term lease no nkonyora my returns in the car leasing na ndi nimbwate a security company a company ya yo yaba igaba ko borkaba watchman but they are security guards bakorenda chinyomba chinyagitari chi hoteli sabanto bamenyete nimbwate security company yo lakini ntaitengo shock oligereria update yane ya igoro na rero enabole abantu bankonye ase Facebook nko basaba bambwate ase amanganaye abantu bantomere kibese ondeli buonde 500 onde 200 ekina kichigo tosuguma abantu egento nkirege koro ku goodwill lakini taitengo tebiga nchina atalire America abasani mbwata America na bangi na nda abantu nsigete sana bambwate siri esegiye abantu bamaete ekerenga mbwate nabunda atebe bansugumire plus ne biasara byane nabantu locally abantu nasomete nabwe primary abantu nasomete nabwe secondary abantu nasomere nabwe university nabasani bande namanyira se biasara nabagonsiraga naga tali bono okonyora buna bono chi contractor tutayo kuru musochalia ekatel gete yebe getamo tete gusugumo mo MCA gete asoe erinde chi contract chonsi bakoreki banguse noche igo abantu ba nona bago suguma chintunde chichonsi kwa buri yobora yotalikoira mbarose tibaro bono yogo depend no bosani oro setina abantu inche obosani ndo setina abantu they believe in me so much number one I believe in myself and then by doing that bali bakumbwate sinabaro they believe in me mbaroche nimbwate kerenga na kiki bago support eliase bakonyara nje tinche tikoliana ni abantu buna abande bali aneti abantu nanko balikero barabana chi county ga bakasoega sia municipality bakaliana ni keromoji ko inkaga nankolika barabana evidence evidence nimbwate nankolika barabana bone bago cha matango tana na rule chiru komie kwaya ikomie nini emerongevere you know lakini no gukwana tari kubori tebya abantu ngiago tikubakorera ere nigago tara ko euro kibna mwishimiwa momaima oyuchie tobo senator okolire ensemo yae okorere gasi ngia mu chumba itobo inkie ko chikokora kire tofauti kubwiki momaima akorire
tari tofauti igo ngo chikobwatera se omweshimwa Richard Onyonka akoreire erinde nyare kogendereria lakini nago tebiga the difference between me na Onyonka na bali bande is the relationship ngo chigotwara na barai bande abo baraba chief aba assistant chief aba tureti aba nyumba 10 paka aba community policing officers nduo abantu bakuru kwa ba MCA how we are going to work together abarai bechi kanisa gochakira the Adventist Church the Catholic Church the Pentecostal Church kobalenta amo erinde tunyare gokora egasi amo na kubwatera na make sure ebazari gegoikera omuntu lyo gokora ki obwente konyora abantu mbale bare gokora omweshimwa Richard Onyonka oyunsigete sana bare bwate manganagete no ene bazari bagocha gotena koranga elibuga kickback tadi no mweshimwa batomete bakoraigo yaya mbaro butu bagokoraigo na ende boniga na bagotena mo bekero oyo erinde bachikogenderera kokoro bukurumia saba na inchi chikatel ne chose bantu banga bunabo ayekero kwa biro murai na kyo planet yo kokore mento ebinto etofauti erinde none basiri yo gocha konyora anyenyore right from the source tanyora gwetrase chibroka ni nkoro sinde gento gikoro kuna ward development committees ogopikia abantu kurukire kenyoro abarai kwa babeka se committee bagotebyo bo konguto bwate se kenyoro gito nobo singintu tari kire kenyoro ke bwate the same issue abuna bwa abantu togocha gutumia bakorega asiamo n'abantu barinda ndaroke aba agent ba negotiate coordinator chi member of parliament erinde obukarakari buno obubwo gosaba abantu ebese erinde omuntu ayewe form osego sabo omuntu ebese erinde omuntu ayewe bazari osego sabo omuntu ebese erinde omuntu ayekero omuchumbe techikobo ekineke tangani egia kabere na inchenta ite go dedicate 2 days in a month as a pure linkobera obisi constituency tari kobera Nairobi offices other than the weekends ama tukonko work from the constituency elinda abantu bacha bankwanira nchomo nyene bante ebina ki muntu gete igako kore ibintu enjereta bwenere na inchi namanyana kinda anyare gonchorerie na bolyo muntu ekenekene evidence nera twanyara konyorana kitoko koraki togo chenji omuntu oyu osetwa mo reprimand elindo kore ibintu bwenere Mheshimiwa egento gire turakwandira iguru y'abarimi turakwandira abarimi abantu bense meye mbara abarimi kabisa moro bikyo bwate sense meye abarimi ekina kigento ntaite kubwatera n'aba MCA the county government because agriculture is a devolved function lakini naende minyoke Nairobi ase ministry ya agriculture tunyare korente egento kekuruku oboremi oboyia agento nkere twachagete office of the deputy president that time kare korukuna ukulima ni swag tutaite ko encourage abasae baso asoboremi bono mbuli korukutu oboremi ebo korukuna agribusiness yani oboremi bwebonchori bwokorosi chibese yes bwokorosi ebese tutaite in fact egento nkerentara kwanera gekorukwe resource center a resource center ye tutaite kwagacha Kitutut Chache south igego cha gutwara chi library ibere library yemo y'abantu be secondary na primary library yemo y'abantu be chi university na chi college gukora research igabwa se resource center tutaite gutwara asa abantu bako ba trained amangana yoboremi yoboyia chiombe bamanye mbegu engia ye engombe engia erarusia mabera isaine unabona onkorora amangana ichi avocado tari ichi tobwate avocado nchiro chikoro kuhas chigo tomugo chisiko you understand abantu basomi igoro yoboremi yoboyia na ne chingo koma ite tokuri bosongoga echikoro bomet na kericho iga abantu banyare gosomi una kibara tuge chingoko echichikoro ku free range ekienyeji lakini chimentiri chingurugete chitakora oborwaire nonyugwete ebine ebintu tutaite gotema gokora egento nkere ntara kwanira chipati nchire che constituency yi chitabwati no ene dispensary ose school ose gento kende gionsi ya serikali asebuna botori botori the first project tutaite gotwaro eyo Mheshimiwa Richard Onyonka atagete gokora techetigo ikerana sengencho yechingaki na resources cha CDF egento gekoro kututaite kwagacha a school a models school a school enia engia
ya saria abana bakurwari bagende school Nyamukenye bagenda St Joseph's Nyabururu ose bagenda Getembe ose daraja 2 ase bagutara tambe sana. So we want to build a school there elinda abantu bagenda angari and the population there is very big noche. So these are some of the things tutaite gocha gukorera abantu babo Gitutu elinde tonyare korento bonchoreria in our constituency. Biomono tochukwarira mangana yubo gabane county ya Kisii twarore chibura buru chabeira abori bantu bali bakubori gusaburwanira bekero geki nabangi. Yes, I know ruyo ko bwa toka boka nche hitangani wende komanya igonda se ODM. Yes, ODM e gubernatorial candidate yeito yakoro kusimba arati esimba bagoto ya simba netaya omo senator ito igakoro ku Richard Onyonka ostigancha akeiga elaina pia ODM Kisii County omo patron ito igakoro ku Governor James Ongwae inere patron oyo kabiri gakoro ku simba arati oyere governor ito candidate ya ODM deputy gakoro ku Monda Kurunyalibari senator ito no mheshimiwa Richard Onyonka igoto kurunere bo Gitutu nero tigirege roge kyobo chumba otire go chyobo senator omo women rep gakoro ku Janet Ongera no otore nere ODM omo chumbe na Anthony Kibagendi aba MCA mbaro e constituency ngima lakini asazimio na ende ntobwate chi candidate chinde Jubilee bwate omonto okoro ku Obure ne nomo women report okoroku Paris nomo senator okorokwa Mingo Magara ya na ndi within azimio tobwata abantu ba Wiper oyu tobwato mbabwati governor lakini tobwato mo women rep okoroku Donya toto nero okominyoka kabisa nero le chinguru na bako minyoka ni bare close na Janet Ongera bago sukumana sana ina azimio family lakini as ODM candidate tobwate yure party yane Simbarati oyu ayewa wakirekoko oyu nere ngwakirekoko mbia mono kigima igoro nkwaroche umuraibu kiama kia ODM musikere Odinga inendoro umuraibu wa mabwazimio la umoja one Kenya na atene tiumo Simbarati oyo kuri neba convention yo monto yo motachi kondwani honorable Omingo tali Omingo Magara Manson Oyonko governor KNC nere no arazimio nere nkuboriare kerogeke gakurukurubugirango nere ngwetana nare igoro bono muraibu kiama kia ODM atene tie mobungo da goretia sebono oyuro murwaneria bwekerogo kia obugabani county ya Kisii akamotebia ande akiobeire ne kibura buru gosogotebia abantu bandiga korengana naye takroka abantu abibi gose batrairu busubikambere kirengana nanye kwanete no ne mitandao ndwanyi begetero ne TV korengana naye ne kioro chingane ya motebe tine mangana ya akiri kibura buru wasaye kurutama gena emekutano bita kobunwa ne bitu binde binge na kioro che aye munoyo mugwa abantu bo ODM umaite siasa tebu ati formula ikinege tege tangana lakini ninde shuanga formula te yuko bune bita gosukurutama gena ningo kobuna ebita of course I tukwane kora bita biko bunu aye nkwaro jenwe my brother yango tebiga maete chi supporta chiane nchire chiangwane tio monto ondamete mo MCO gotenena ondamete bobe sana igoro ya mama paka muungwania bono igagutara gotebana na mugosete ne bunduki igiye tarbiya gisegi kiburukano bune iyo etarbiya akiri bono ntaite nkoboriga lakio yuninje nakoreta manganayo lakini abantu naba olietaniria abatumugete nere bunandamete igari kondamiri inde bonera ikaransa ayengwa jito kuligia mani ororo komotebi gose kukanyo nabasaba nabatebeti bamutige kukasinga enchomba uteti komumiza you understand so ekere bita bikobunwa tari na muntu getoba tomete lakini etogoteba iga oborayo buya no bwa maskani njengo teba iga governor Ongwae okorire gasi ya sakonyara onye ikiria sigete na inje ndatebeiga there are places ataraikirania lakini asenare aikiranirie tigae wa maskani aye akoreki aritaye biyaza governor agende gokore gasi ende aba bakubori nabo bagocha kubwatera bakoreki basuki igo chisegi chichiokoramana nini na nini na kioroche initially nare kobera gatia singenjo na roche chisegi chiabere too much na inche no muntu mbwata masikani go chia sabagaka na ataite koba involved igo nchengo sabaiga tiga tosikane omurayoro aiwa masikani uri ogocha asiko uri okorwo na nda masikani aya ibagotebna
tosika baibuli na lichinga kichita sensei amari amatuka itara mentwe na kiki nchengo teberaiga tigaba gakaba bakubulio bo governor no lio gosoka basikwe na bali bande bakubulia asa matuka bwango igudiem kyabira associated na mangana yubrukano nukurutambagena ayibuno yo neke kongwe lakini garo mondago ruta bwa debirole bw'inyumba yabande karahigwa neba nekiamege kong ekero kurutambagena gwatira umuntu mutwe gwatira kwabunire ibirole bw'inyumba cyabande that's destruction of property ngebe kiamege nentu bono ngigo jagoto konya ekero ndubya sari ekikiro kinje tindi go advocate esegio kurutamagena kurama abantu na kusugume bintu eyo I don't advocate eyitinko nyara kuungana na manganayo asenge njonje siasa yane nensafi ya siasa safi abasai baliyo ole na borobwa embe gokora buru unless you provoke na it's very hard ko provoke na inje ngo batebiga buna boniga ikikesi cyabede ababandi bakunya guturama bakunya gutochecheria chi propaganda bakubeka paka chi Facebook cyako na abatebiri koraiga irangora mubasa kuiraneri mubasa kurama asenge ncho yaki intwe buna twe presently ase voter intwe tomaete gasi yaito as omochumbe ntotaitia mangana yo bochaya ne chi propaganda noche igo amangana ya gwatebire gora ya ODM chisegieci I don't support and bali involved timba manyeti and tinda itiko kwanira mangana ayo asengencho aina mangana ayandare hiase na aliare kene agabanta abaidurwara court egento kero kingoteba neke umo governor okurugongwae okokorire gasi yae nkoirorera iga ase nara akorire gasi engia tunampea heko na tunamshukuru asa atara akorire gasi engia akoreki bali bagocha kubwate gasi eyu bagendereri kurwa buna masikani indo kuramano kongo koraki nkobo nande kerato skaine twensi na dio DM gocha konyora riba gali okubwebiro gebinge Mheshimiwa tikaga kinsome chi SMS nke elinde kera mbai gobobe na borobwo kinza chiarire kinza kitu chiarete kare toeta ni jide kesano ne mutigansome chi SMS nke elinde na borobwo mbai gobobe na kitogo to SMS elinde nchigo somo lakini tigana na ligere link igo oyo hata hello Ndizi TV John Ratemo kurwa Kitutut Central Ngwadi Botori Junction Polling Station. Say hello to Mheshimiwa. Tell him that he has 100% support from Botori. Yeye ni wetu na sisi ni wake. Biamono kigima. Naliga igana erurikana hello Ndizi TV. Hata sisi alitudanganya ngiki kwa wangaine takoze. Tinda manyana ngi hello Ndizi TV mbona amsomi zingine upaguzi soma. Tigana arezi kwacha agiragulika elinde wanonso metro enagi gaki Kibagendi turatusabe kura na inde kiba no mungainereria kolende tiga achiche asabe kura thanks Ndizi TV gatragendera tarakora ha Ndizi TV gaki tato ngaina intwe tokorwa chikura abantu mbarenga akonyire gose abana wakonyire toto ngaina yuno mulimo inero endete gotema ando irora nainde wacha kutudanganya akienda Amerika umpeleka wangapi hakuna kura gaki yuno mulimo wacha tu ataona ande tarakora Ndizi TV takonyara nonya ekeombe tikeyo obulimo ekoroka nabwata agenda gete Ndizi TV chabere chinyinge bakicindate bana nturasoma mbio mana twagisomerere ndi toigure kerengera likiao oyino munyabitina nende ndete mutediga umuntu muno yogo ta muno chira America taraira abantu America my friend tari yugis America tari Eldoret America tari Dubai okogenda America ne visa nje nanyorite ya serikali ya abantu bakonyora visa igo gutum ogo apply kwagenda kwanyora everybody knows the process of going to America yeah eyu oyino muntu mo buna bona go tayanka mungai narari nkina mungai oyu youth fund asingenjo youth fund tari nje nkorwa egento gya kabere nkamungai na ekiombe kya ekebwate siuntarage sira ya singenjo kerenchi kire na kebege ntegeke chengo tomande gwekera ninde nje tingo te imuntu ngo korande gento tinkora abana ngo somi chintakana tingo ko listeriga lakini na bokuboria no bori chi coordinator chiane from every ward ekera abana ba ukora primary school bakogenda secondary go supporting the needy families go se bali baruete bali chintakana paka liri bakwenda university ngote mande na asira neba nege koroto nkogora ngote mande na asira naenda abantu mbamanyete binyoro
tari na nebintu ngukwana iga lakini oyirende torochi oyo no munyabitina iga akobetereri obekirie Kwairani. Hello Ndizi TV, I'm Jared Okindo from Bugika Ward. Kibagendi is the song in Sakawa. We are going to revenge to our opponents by not fight but by the ballot. Kibagendi tuoma. Na bali getega bosenga neyo. Lameki from Botori ataba Kibagendi all the way. He is the change we need. Asubuhi na mapema siafu movement na bali getego. Aye omurai bwati chingendo chia amisi timaitio iningo. Timatia Misningo na Boramo Manyaye, Eric Omwando from Mariba, Kibagendi Tosha, Biamono Kigima, Oyagor Kwaline Tayora, Nera Egali Getritanana, Kibagendi Tosha is a performer and we have faith in him. Biamono Line Tayora, Kibagendi Tosha tukombele pamoja. Ngwali Getichi Nyinge Gaiga. Kibagendi is a man to go. Amesaidia vijana wa mama na tunasema atashinda kura asubuhi na mapema. Vijana Jumanne tuamke tusaidie Kibagendi awe MP wetu. Ibrahim kutoka shirikisho Kibagendi 5 fresh Azimio Tosha ni Ibrahim Kibagendi Tosha. Waligete iko bono. Bia Kigima. Nechi nyingo mwanchumo ligeria. You realize? Yeah. Ibakulika kuru different words on support just one word. Okay. Igongote biga. Tubwate polling station around 127 polling station. Okay. Tengo promise tariki 10. Yes. Oligeria matokeo. Ngotanga na tore in at least 100 polling stations. Asengencho intutu aorokiri agenda ya ito asaba getu. Intutu aorokiri what we can do for the people of Kitutu. Okay. Because Kitutut Chache South. Utara kuwa na igo ntegetente ebe mwanchu muligeri na SMS ne chinyinge tingo kora gosoma. Paka no na igwa ni chinyinge. Ni ngoya korra tole. Mwana korra iga. Korra tole. No. Korra tole chi SMS. Pero igona mheshimiwa utaga tigenganenyo gokwana liba gokwana je chi SMS yechi ni chinyinge chikocha. Tiganso mechi akuruguruka ga ibere isatoiga gaki. Chiza chiachire twaitaniri. Hello Ndizi kandi bolia Kibagendi yena ateba ntwabolia ligesima mangana gisima. Hello Ndizi kandi bolia Ndizi tibolia Kibagendi gaki bale no mugaba nongwa is not ongwa's project na bagata baita kwende ongwa project ongwa mumu aboni kanseni ya ongwa na inde come on go fund campaign chai Montanaro bwate agenda nene kabisa. Agora trobo iri mena bona no moiri bongwae asina roka leko sugu neke maina. In 2007 yes I ran as MP. Ongwae was running as MP of Kitutut Chache South. Na kintare na ki engaki ibatandu gete project. Senge njongwae na atenenete na ingwa atenene. In 2013 na rekobolie ticket ya ODM. Ongwae akabwate ticket ya ODM akamu maima. No igwete. In 2017 Ongwae oremo governor naenda akabwate ticket ya ODM eyuna bwete akao muntu kuruko mwando nkamubwa naigwete. Yes. In 2022 Ongwae akerusia CCG abantu abanale kuminyokana nabo nkabasuguma opinion polls chikaoroki naki ninje ntangaine nkaiwe ticket bachi etikobori Ongwae osonyonka ose Simba ose nani na ningotokoa. No opinion polls batumiete. Woniga opinion polls chia serikali chia rero igonde 53%. Okay. Oyo kombwati igare 19%. Opinion polls chia ODM igonde 49%. 48%. Oyo kombwati igare gose 20%. Opinion polls chia Tifa igonde 43%. Oyo kombwati igare 21%. So you can imagine the margin is 20% plus more. Okay. Igo na kinde project yo muntu. Yes. 2017 onye tali Ongwae okonyete mu maima konyora na mwirirenga. Ongwae nero chete ko bagacha goteba buna tiga go support yo mwanda sengencho nilikuwa napita katikati bagacha go support mu maima. Ili engaki yunki batale gotebera na ki project ya Ongwae. Na engaki yu Ongwae gare kurangira chi meeting boye bapanga. Varu chibe sti campaign ki agent chikakanwa. Bottom line I told project. Tindi project. Abantu bari desperate. Ichini chi propaganda bago koraki bakoni. Aseki. Tegerera asenge nchombo teba na ki kiro monta sikwe. Ngo batagetenda mu Ongwae. Ekina kige kubagokia. Abantu abu banarete kurama barayi. Chitindi go chikorama murayi onde kwense. Igongo kwane kene aseke bwente go koraki. Kige tukorera mbia mono. Tigankole go chia mheshimiwa chinze chaire.
ngotebiga I have felt the wrath of Ongwae in 2013 general elections and in 2017 general elections. Esta area nduaniti I don't want gutwara chisegi n'abantu n'abarai bande yaya nchengo sikabarai tiga Ongwae akoreki agende n'amasikani ibatige ko dragirite yawo na gucia sare bono okotebo kubuno morai asikwe bunangote ano esimba asikwe na kibatali gontebi na ki ntebi ndokwe project ya Simba why nabwo reasons mheshimiwa chipati chinde chia waipa bande independent mheshimiwa toenda go tutigerago Wilfred Ondieki from Nyamausi. Mheshimiwa Kibagendi tosha alitupigania tukapata kazi vijana wakati alikuwa afisi ya vijana Kibagendi oye mbia mono kigima abana bange bali kire ki SMS. Honorable Anthony Kibagendi has good plans for Kitutut Chache South constituency, good tarmac roads, equitable distribution of bursaries, clean tap water, empowerment of youth and women group circles which abuna ligetebi ntebinge kigima ebine byochokora. Mheshimiwa semesi jiko era twaratigire gabu igo mwarana ate mako chikwana elinde na yibirengere byo biwekane ekamereria tu not to ganda go pimera jinza na liota akole na lego ndikira sesimia na onde Kibagendi tuoma Kitutut Chache South enamba ya yetindo chitima yetiningo hali kago cha gabu yokaiga edaike ye mo jinza cyarire etwabantu gukora saa 5 igoro eyere saa 5 nigidege 15 1 minute please ekamereria tebio omogetu emo Kitutut Chache South ebirengere byao musabikura. Asante sana abantu baito babo Kitutut Chache South emarogobe yabono igonko basaba mumbwatesie tariki kiando mutinyo 8 mombekere kura monge chinguru erinde nchiko ba represent in parliament ande nyare ko bakorere gasi Kitutut Chache South ne constituency egwata abantu bebisakwe binge na ende cosmopolitan constituency igeto tete kolenta abantu bonsi amo tunyare kuba korere gasi equitably egento kende ntaite kuba inyolinkeri na ki CDF ya mentiru kurwa 150 million to 300 million igonto che tutware bese engare kidogo to kunyara gokorera magenderero egento kende nko basabaneke tochorere aba MCA bale chinguru ninu moko decide ningo mogo chora tinko batei ningo mogo chora tochorera aba MCA bale chinguru elinde asiga asierie go chiko korune county nyare ko babwate sigo sugumo mugabano go chiko soa tusugume bintu binyare go chasi chi ward cheito ekinege ntokia muimu tobwente gokora naende mba inyori buna ntutagete gokora gasi n'abarai bonsi aba chief aba assistant chief abarai bechi kanisa ao neba Catholic SDA na madhehebu ayande elinde tonyare konyora abana bali bakubwate siwe especially amangana echi school fees nechi bursary twanyora bali deserving bali very very vulnerable igonko basabaiga mbwate si ngachinguru naende nko basabaiga mwakerera ila Amolo Odinga ekura ya presidential na abarai bande abaronge elinde tochiko twara abarai bago chiko turwanirira mbiya mono naende nyasaba sesenie tariki 9 mo basakonyeba ekieni nekeke igya Kibagendi omwana obwatenyenye elinde munyare ko mwenyora litukerio mombekere chikura naende ninde nekene nanko ngetimore elinde nyare ko chikoba korere gasi nima etaba bande to kuminyokana nabo banchecheriri for a long time nechi propaganda bago chana chiboniga mbale bago tebuna naho niri gosena semenyete naho niri paka obole mubwo ngino minto bago teba nechi segimba begete echi nechi propaganda chyo gonsariri elieta na gonsariri team ya nelieta mbwate sie kera bago chana mangana imwa bakania igonko basabaiga njengo sabai kure no koboko gwokobe mbwate sie linde tonyare kolento gonchoriri Kitutut Chache South mbia mono obotuko buya naende tiganya saba seseni biamono kigimo mwanchu murigeria bu television ya Ndizi TV mugoroba ya bono okorige sense moye igoro kigima sigisungu botemna high on a high note biamono kigima bono twakwanira lya tulengete ntwe buno mugusi asomoro buli Ekeumbu emaragoba ya bono nabo tuchi twakora iga butambe asiri tukuria Jumatano chinsa iso toneni sucho botuko wika chinsa isano echobo tukosomoro buli Ekeumbu nabo igoli tukuria Jumamosi bono buna nagotebia litukuria Jumamosi nigo twatware political analyst kiera manganage campaign ko butukare gwikali tukeri chinsa 12 cha maragoba no muri buli Ekeumbu okoba chinsa isato nenu sucho botuko igo bono tugangire libageri ugwakira mbia mono asoko bago support gose gugusiro morobiri Ekeumbu asama tukayonsi twanyakore morobiri Ekeumbu nonya amangana siasa gago chigoika omoelio kertwa akire chikura chiaba liruchaere goikogenderere ono morobiri tayigotenena bana siasa no bara siasa negenderere neba chikura chiakiro
murobiri oyo no gochikoba gokogendera timanyiti gosonde kuri nsemo ya YouTube nalika kende gotigatiga nkorere gabo asenge nja chinza chairire goikana inde chinga kichinde echingao elinde tunyale gokora emirobiri ende menge goikabwankyo tumura naso murobiri obwensakia ekero Brighton Makori na Sarah Ntitabona bauchi okoletra omurobiri ya senchirengia bia maro kigima incheni gonkoro kwa John Kebati orion konya okoletra omurobiri yo ni gakuru kwa Musai James na boigo bakubwaterana na Espo Nyamete bia maro kigima tumura neli tukure Jumamosi asomurobiri yo Ekeumbu na inde